Aja, saya suruh si Tempenai buat atur elemen. Nanti dia akan atur dan saya akan balik kedai. Saya mau tengok dulu. Oh ya, saya mau beli coolant dulu. Coolant. Begitulah Tempenai kerja kami ni. Step by step, tenang. Kalau saya cakap, saya ni jenis yang tidak mau kelam kabutnya bikin kerja. Kadang-kadang kalau macam tu yang saya cakap, ada orang bilang, "Ayah, mau booking lagi kah?" Saya punya jenis ni memang main booking. Kan, Tempenai? Main booking lagi bagus bah, kan? Ya, main booking lagi. Jadi siap sudah kau ni booking, main booking bikin kopi? Sekarang perut aku booking makanan. Kau tengok dia. Tengok dia. Dia tidak mau main cup walaupun dia sudah kena kasih cup, oh. Di mana kamu beli barang ni? Si Alex cuti kan? Ya. Ai. Minuman, ya, minuman tu lagi. Tu, hoi. Sajuk-sajuk lagi ya. Okey, Tempenai, saya serahkan semua tugas ni elemen bagi dorang sini Seri Lukan Auto Part. Okey, Tempenai.